Enggak juga ya. Daripada makan insting apa? Lebih enak daripada beli sembunyi. Apa itu? Sembunyi. Oh, Apa? film-film luar negeri itu ya. Kacang itu namanya kacang itu. Kacang apa? Itu dicabut kacang itu. Itu kan mau bisik kan? Iya. Jagung nih, jagung kamu tahu kan ini tanaman jagung. Iya tahu. Karena mirip jagung isinya. Karena jagungnya mirip jagung. Itu apaan?